Qu'est-ce donc? Si ce n'est pas l'amour, qu'est-ce donc que j'éprouve? Si c'est l'amour, ô Dieu, qu'est-ce donc? S'il est bon, comment ses effets sont-ils mortels? S'il est mauvais, pourquoi ses tourments sont-ils si doux? Si j'ai voulu brûler, pourquoi ces pleurs, ces plaintes? Si c'était malgré moi, à quoi bon respirer? Ô mort, source de vie, mal, source de délices, comment êtes-vous si fort en moi contre mon gré? Et si je le veux bien, j'ai grand tort de me plaindre. Je me trouve, sans gouvernail en haute mer par des vents opposés, sur une frêle barque si légère de science et si lourde d'erreur que moi-même ne puis savoir ce que je veux, tremblant en plein été et brûlant en hiver. Nocturne. La lune célébrait sa fête. Tous les oiseaux, groupés en chœur, chantaient un chant plein de vigueur, marquant leur rythme de leur tête. Musique du soir. Chaque bête avait une joie dans son cœur. Et dans l'ombre, un pauvre jongleur, mi-troubadour et mi-poète, contait à la lune son rêve. Elle, qui l'entendait, se lève, lui tend un vase de nectar. Et le poète, en la nuit brune, la vit boire et bu sans retard et dit « Trinquons comme la lune ». Première soirée. Elle était fort déshabillée, et de grands arbres indiscrets, aux vitres jetaient leurs feuillets, malinement, tout près, tout près. Assise sur ma grande chaise, mi-nue, elle joignait les mains. Sur le plancher, frissonnaient d'aise ses petits pieds, si fins, si fins. Je regardais, couleur de cire, un petit rayon buissonnier, papillonné dans son sourire et sur son sein, mouche rosée. Je baisais ses fines chevilles, elle eut un doux rire brutal, qui s'égrenait en claireries, un joli rire de cristal. Les petits pieds sous la chemise se sauvèrent. Veux-tu finir? La première audace permise. Le rire feinait de punir. Pauvré palpitant sous ma lèvre, je baisais doucement ses yeux. Elle jeta sa tête mièvre en arrière. Oh, c'est encore mieux. Monsieur, j'ai 2 mots à te dire. Je lui jetai le reste au sein, dans un baiser qui la fit rire, d'un bon rire qui voulait bien. Elle était fort déshabillée, et de grands arbres indiscrets, aux vitres, jetaient leurs feuillets, malinement, tout près, tout près. Un villageois avait à l'écart son logis. Le sire-loup attendait chaque chute à la porte. Il avait vu sortir gibier de toutes sortes, veaux de lait, agneaux et brebis, régiment de dindons, enfin bonne provende. Le larron commençait pourtant à s'ennuyer. Il entend un enfant crier. La mère aussitôt le gourmande. Il le menace s'il ne se tait de le donner au loup. L'animal se tient prêt, remerciant les dieux d'une telle aventure, quand la mère, apaisant sa chère géniture, lui dit « Ne criez point, s'il vient, nous le tuerons. » « Qu'est ceci » s'écria le mangeur de moutons. « Dire d'un puis d'un autre. Est-ce ainsi qu'on traite les gens faits comme moi? Me prend-on pour un sot? Que quelques jours ce beau marmot vienne au bois cueillir la noisette. » Comme il disait ces mots, on sort de la maison. Un chien de cour l'arrête. Épieux et fourche-fier l'ajuste de toute manière. « Que veniez-vous chercher en ce lieu » lui dit-on. Aussitôt il conta l'affaire. « Merci de moi » lui dit la mère. « Tu mangeras mon fils ?» L'ai-je fait à dessein qu'il assouvisse un jour ta faim? On assomma la pauvre bête. Un manant lui coupa le pied droit et la tête. Le seigneur du village à sa porte les mit, et ce dicton picard alentour fut écrit. Beau sire loup, n'écoutez pas une mère qui gronde son enfant qui pleure. La fontaine, le loup, la mère et l'enfant. Aube. J'ai embrassé l'aube d'été. Rien ne bougeait encore au front des palais. L'eau était morte. Les candons ne quittaient pas la route du bois. J'ai marché, réveillant les haleines vives et tièdes, et les prières regardèrent, et les ailes se levèrent sans bruit. La première fut, dans le sentier déjà rempli de frais et blêmes éclats, une fleur qui me dit son nom. Je ris au oiseau-frêne, blond, qui s'écheleva à travers les sapins. À la cime argentée, je reconnus la déesse. Alors je levai un à un les voiles. Dans l'allée, en agitant les bras, par la plaine où je les dénonçais au coq, à la grande ville, elle fuyait parmi les clochers et les dômes. En courant comme un mendiant sur les quais de marbre,
je la chassai. En haut de la route, près d'un bois de laurier, je l'ai entouré avec ses voiles amassées. Et j'ai senti un peu son immense corps. L'aube et l'enfant tombèrent au bas du bois. Au réveil, il était midi. Arthur Rimbaud.